Биһиги Нам улууһуттан төрдүө булан кэллибит. Мин бэйэм Нам улууһун Модут бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Васильев Ион Ионович диэммин. Саха сирин уонна Россия сүүрүүгэ ветераны господа маастарабын. 100 километры сверх уонна даҕаны сүүртэлээбитим эсилээхпин. Россияҕа да манна даҕаны. Уонна оттон бу от охсуутугар 2 тыһыынча сыл манна саҕаланар бүтүттэн саҕалаа сылдьабын. 15-пин сылдьабын. Бу билин Мэҥэ Хаҥалас кэнигэр сылдьыбатахпыттан хомойо сылдьабын. Ол гынан баран уопсайынан элбэх да киһилээх, аччыгый аҕыйах да киһилээх күрэхтэһиилэргэ син сылдьан кэлэн баран, барытыттан киһи дуоһуйан барар. Манна Гладкин тугу үрэххэ кэлэ сылдьыбытым. Онно эмиэ номинация үчүгэй уоллаах диэҥҥэ ылан турабын уонна Чөркөөххүтүгэр биһиги бу үһүс төгүлүн кэллим. Оттон бэйэм хааспар 76-лаах киһиэхэ 45-тээхтэри киирсэр ханаалын этэбин. Хайтары ыарахан, оҕобун кытта киирсэ сылдьар көрдөхпүн, онон холобур спонсордар диэн бааллахтарына кырдьаҕаска диэн урукку биэрэллэр этэ, оннук биһиэхэ көрүөххүт. Уонна бу иһир мин көрдөхпүнэ олох саамай 15 сыл сылдьыбытым тухары олох үчүгэй сир түбэстэ быһыылаах. Ото отунан, ото үүнүүтэ убаҕас соҕус, намыһах ол күнү маннык окко качество киһи оҕустарар, аһаран биэрэр уонна билин ол кэмэттэн син биир охсуу качествота көрүллэр, сири диэни көрүллэр, ким барыта кыайыыга дьулуурдан кэлэр. Итинник этэн тураммын бу манна кэлбит патриоттар диэн ааттыыбын. Бу Куһаҕан этэ сыһааччыбын куруук. Бу от охсуута диэн биһиги былыр-былыргыттан оҕо эрдэхпиттэн дьарыктаммыт буоламмыт кэлэбит. Мин дьиҥинэн манна пропагандаҕа кэлэн турабын. Кыайыыга диэн буолбатах. Уһун саастаах охсорго диэн ону көрдөрө кэлэн турабын. Уонна ол ана биһиги ханнык да күрэхтэһиигэ биһигиттэн ордук кэннибитигэр хаалларар Ылар эрэ буолта хаалларар, биһиги эрэ баар от охсооччулар. Ол кэнниттэн баҕар биир-биир аһатан барыахпыт сөп, тоҕус чаастаах отон биир-биир суолга аһатан барабыт, биир төһөҕө аһатыахпыт сөп. Онтон атын мас тардыһыта, хапсаҕа, игин барыта ылар эрэ кэлэллэр. Даже үөр сылгыналарыттан хомойобун. Уонна бу маны өссө тугун улаатыннаран республика төйдүү булуохтаах маны төһөлөөх киһи аҕандас тоҕус чаас сыгынньаҕын да турбут киһи араас сылайара булуо. Ону була бүгүн эһиги Буруо диэнигэ аччаттыгыт, ону буоллаҕына билигин кэнники истибиттэр хомойоллоро буолуо, түөрт чаас ыытабыт, биһи да барарбыт хаалла диэхтэрин сөп. Онон олохтоохтор бэйэлэрэ билэллэр. Биһи кыттабыт, кыайабыт, үөрэбит, көтөбүт уонна дьиэлиибит.